phurun atum nangkeja labangso Autonomous State aputhak nelitum pini anta nelitum chesong bomlang, itum ningkan 36 nelitum paplut le pin pen nelitum achiklo jonvang aningkanvang ta lasonsi nelitum kaiketa Hemprek apharman kaiketa nelitum ASDC, KSA, KNCA nelitum kachesong arjap kluk. Lasi nelitum pini tame nelitum India Prime Minister lapen ke Home Minister Narendra Modi lapen ke Amit Shah aphan nelitum pini memorandum ta nelitum submit-ji. Lasi nelitum aphan labangso India Constitution along nangtokpidak Article 244A labang ke nangpachunpi paprap nangji. Lasi India sorkar ilitum aphan jasemetpet nangkachongthui abatai batai aphong aphong lasonsi ilitum theklonglo. Ilitum, lasi ilitum ta non abangke Karbi akhei mate Karbi arat ta ilitum imek prang nangpo abangsi jasemetpet neli kachiningri kangtung. Ilitum 2019 aningkan tame L.K. Advani tame ilitum West Karbi Anglong ta vanglo, Kheroni along. Alangli tame Hemprek nangpipo pu amen pensi ilitum rat det Karbi Anglong arat aphan alangli pangrumlo. Kopi tame alangli pini arni BJP atum a-promise abangke tingnet khangjanglo. Lacho ta kalilang, ilitum chuning ta, sorry, 2014 aningkan February 6, February 14 arni ta ilitum aphan, February 14 arni ta ilitum aphan, February 14 arni ta India pen alangli vanglo ilitum aphan, laso ta February 14 arni ta Hemprek nangpipo pusi ilitum aphan nangchakdenglo, laso ta ilitum nangchobaidetlo 2014 aningkan ta. Anke 2021 aningkan tame ilitum aphan Amit Shah vanglo, Rengo Nura Kramlo, alangli tame ilitum aphan Hemprek nangpipo pu amen pen Karbi Anglong arat aphan ilitum pangrumlo. Halaso ta ilitum Karbi Anglong arat aphan pangrumlo, Hemprek nangpipo, o de promise abangke BJP atum promise abangke Hemprek nangpipo, ilitum aphan BJP sorkar nangpahai pulo, ilitum Karbi Anglong arat atum BJP sorkar nangpahaidet abangke alanglitum Hemprek nangpi kali tingnedetlo. Halaso abangke hilik kaman kot ta songchok atum tame halatum abangke pa-surrender phruplo Amit Shah Karbi Anglong kevang ahut ke. Lacho ta kalilang, pining lithot ta ilitum, pining lithot ta ilitum India Prime Minister Norinthepi along vanglo, alangli kevang ahut tame ilitum aphan BJP sorkar atum bidi kanglim klemsi ilitum Hemprek nangpipo amen pen Karbi Anglong arat aphan pangrumlo, Hemprek amen pen Norinthepi along alangli vanglo. Hemprek nangpi kali alangli lamthe isi ningje, alangli March 28 arni vanglo, halaso tame alangli Hemprek alamsi ningje kangkedetlo. Lasi non abangke alanglitum BJP sorkar aphong aphong nangkachobei abangke nelitum Karbi arat ta nelitum chechak un-elo. Lacho ta kali, itum Karbi Anglong Diphu jasemetpet lapen ke Dongka West Karbi Anglong kepamat ke lake komatlo pulo tangte Tuliram Ronghang kali. Jasemetpet lake 1985, 1985 laso pen aphrang ASDC, KSA, KNCA 1986 pen nangchesonglo, ayatlo, mao chetoklo, lasi pini arni Diphu town ke keklarpo. Tuliram Ronghang amethang jongjong pen le kopine sonbak dak Karbi Anglong aphan alangli funding kevan ason ke ilitum theklongle. Lasi 30 department ASDC, KSA atum kevansi pini arni Diphu town ke keklarpo. Thoi Inglong Karbi dak ilitum 1986 aningkan nangsun prupsi ilitum hime jangre a-Karbi atumsi pini arni Diphu town ke pamat pusi jasemetpet ke ilitum matha nangji, chini nangji. Lahenlo ahokpet alam ke, athepi alam ke. Lacho ta kalilang. Lacho ta kalilang, amethang matha chiningjelo, kedamtang arni ta ASDC atum Hemprek kehang chotpo. 1987 kachesong ke ASDC atum chotpo abang alangli ta ningjelo. Tuliram Ronghang ta. Sitame rat atum ta matha nangpo lasi. Rat atum ta matha nangpo, Tuliram Ronghang le Diphu town ke kepamat kali. Lapen ke neli isi alam ningjepon kangtung. Abang ke neli pangvoi so nangnanglo, sitame isi alam abang neli kali-pon kangtung abang lahelo. Kedamtang Delhi CASCOM atum kaprek kaprek asong chok atum Delhi Hemprek hangdamlo. Delhi Hemprek hangdamlo, laso pen nanglerok. Abang ke Hemprek kehangdam pen rat aphan lamklar kachipinang puke CASCOM atum detlang pusi neli ahin pen pudamji. ASDC atum mao kachetok ke great mistake pusi alangli kaningje. Alangli ami pensi kaningje, aphu pensi kaningje ma, aphu tarlok ave ma. Bangsi alangliphan neli karjuji. Alam abang arjuno dak nangna. Boiphit tame alangli saru arleng. ASDC atum mao kachetok ke great mistake pu alam abang ke alangli konat pensi kamatha pensi kaningje ma, lasi alangliphan diya nangchai nang ASDC asong aphan. ASDC atum mao kachetok ajakong ajoine si pini Tuliram Ronghang amethang angho angho pensi kaningjelo, ade pensi kaningjelo. Contractor atum along KASCOM hemprek kehang dai amu pu amen pen 10 crore atangka kelodun ke ASDC, KSA, KNCA, Thoi Inglong Karbi atum kachesong mao kachetok ajakong atangka si contractor atum along kehangpi jasemet pet ke. Si alanglitum hemprek kehang dam a contract si alanglitum klem. Tangka poisa alanglitum lasonsi keklem. Lasi alanglitum hemprek kehang mate mao kachetok ke great mistake pu kaningje abangke alangli ta inut Karbi kali pusi neli pudamji, alangli saru arleng pusitame neli nangkok. Lahenlo.